Nos atencion ta sigui pa e reunion di siman pasa na Cuba. Ultimo aña, e pais hunto cu Republica Dominicana a impulsa e mayor crecemento den Caribe, segun cifra di Organisacion Mundial di Turismo. Den avance turistico aki, e isla di Cigar y Son kier sigui cumpli cu e demanda di turista a traves di producto singular. Aki ta caminda cu Aruba ta perfila su mes cu aliansa strategico den e sombra di e gigante caribense. Ministerio di Turismo a topa cu socio strategico na Cuba, den loke a simbolisa e momento pa sera aliansa a traves di un MOU riba tereno di turismo, transporte, cultura y sector primario. E idea ta pa complementa otro y den esaki hasta crea un producto unico den Caribe. Mustra tambe cu nos ta enfoca riba producto nobo, producto kiermen un itinerario nobo y un posibilidad pa esnan cu tin interes di tuma un cruise pa no solamente bishita lugar kisas tradicional, pero tambe participa den un combinacion di destino cu ta inclui awor den caso aki, a base di combersacion cu ta tin caba, por ehempel Panama, por ehempel Colombia, Aruba, Corsou, Bonaire, pero tambe Cuba. Cuba ta di moda. Na final di 2014, presidente di Merca a anuncia e intencion pa caba cu e embargo economico di mas di 50 aña riba e pais castrista. El a crea un curiosidad enorme pa bishita e pais cu hopi tabata conoce unicamente via portret. Cuba ta un topico di varios aña caba y sigur ora cu anticipacion a sigui ta crece, cu en berdad lo por tin movecion di parti di Cuba, cu lo significa apertura pa e mercado americano den caso aki. Mi ta kere analisis nan varios a wordo haci pa un par di aña caba di parti di oficina di turismo. Na momento cu Merca ta suavisa su maneho economico riba Cuba, e isla di Caribe ta prepara pa cambio. No obstante, un isla chikito compara cu e gigante aki den Caribe, Aruba por ta parti di e cambio aki. Tin sigur destino nan cu ta significa competencia mas grandi. Cuba no significa competencia, pero mi ta kere aliansa nan ta hopi importante. Y principalmente den mundo di turismo crucero, cual ta un punto nan di enfoke di parti di gobierno di Cuba tambe, un di punto nan di enfoke di mas grandi y un di e sigur angulo nan cu ta hopi discuti cu Aruba tambe, e interes di banda, e interes di nos banda y ta un bunita, ban bisa, area unda cu nos por forma sigur aliansa nan cu tin beneficio mutuo. Nos tin desbentaha cu den trechter di Caribe, nos ta den parti mas zuid, mas abou. Cu poco biaha ta e barco nan tin un interes pa bin, si no ta pasobra e producto bon cu nos tin, nos no ta recibiendo e casi 700 mil bishitante nan aki. Y hunto cu Cuba, nos ta crea, nos por crea, loke nos ta yama un ruta sur, zuid, manera nos ta yama di bon papiamento, caminda cu nos por tin atraccion unico, y esey ta e producto cu nos ta papiando di awor aki nan, cu hunto cu Panama, Corsou, awor aki cu Colombia, su minister tambe cu nos a reuni aki nan, y esun di Cuba, nos kier logra crea un producto nobo, caminda cu esnan cu kier bishita e cinco destinacion aki, por subi un barco, por subi y baha den cualke un di e destinacion aki. Giovanni Muller, Noticia Nochi.